Dapuk kama masuk, marende mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Disuruh debata do anakna gabe pardengganan taringut tu dosata, hamu ale akadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, ikon dohot dohita masih haholongan sama hita, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan, amanami nadi banua gijang. Mauliate marohanami tuho, ale dilehonho anakmu nasasadai tuhami, jala dipaluaho hami sian gonggoman ni sibolis. Hupangido hami tuho, sae ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami, jupa masa hasusaan dohot hagogotan. Sae sesama dosa nami dohot pangalosion nami di hatam nabadiai, sae parbadiai marohanami marhita tondim, jala pamasuk hami tuhanguluan sogot, asa pujion nami ho disi ro disaleleng nilelengna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tangihon hamu mapatik nidebata, ima patik pasiaon dohot lapatana. Patik pasiaon, unang hoolo maka tidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Dia do lapatanii, ondo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo manggap-gapi dongan jolma manang manjejehon, manang pahata-hataon, paoruhon sangap nasida.
ikon niapinan dodongan jolma anggoso takas dope di boto salana. Holan uhum nadenggani do pabuabuaon. Atong rap mangidogogo mahita sian tuhata debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nangombar tupatitmi. Amin. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa mulak maniat parjahati tumadikon dalana asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alanii umbayan hupangido hami sai sudati matoru torum asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, sai pargogo imahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Alani pangalosyota do umbayen natar tulang Kristus, jala binaeni hajahatonta do ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangata, jala binaen ni bugangna malum itahilala. Hasangapon madidebata nadigijang. Amin. Tabegema hatani debata turpuk ni ari mingguon, ima sian Matius bindu onom ayat 25 sahatro di ayat 34 songonon didok. Alanii do umbaen nahudok tuhamuna, unang holsohon hamu hosamuna sumarihon sipanganon, manang daging muna pasari-sari parabiton. Dang umarga hosa sian sipanganon,
dang umangat daging sian parabiton, bereng hamu mapidong aka namartonga tonga langit, aka naso manabur, naso manggotil, naso papunguhon tu sopo, tong do diparmudu-mudu amamuna na di Banua Gijangi nasida, danggodang dope hasurungan muna siani. Ise hamu marhuaso pagandaon ari-arina nanggo saasta gajangna anggotung sian pangkol sohon nirohata, buasa atong hol sohonon muna parabiton, patakas hamuma partubu ni bunga-bunga na diladangi, aka naso mangula, jala naso manggati. Au mandok tu hamuna, gari si Salomo, uju di bugaran ni hasangaponai ibana, gari so mamake songon bunga-bunga sada. Asamolo songoni diparulosi debata duhut-duhut na diladangi, na jongjong songon sadarion, natupa dipuruni marsogot nai, lam hamuma, lam so parulosanna, oe hamu siotik haporseaon. Atong unang maholsoan rohamuna mandok, ahama panganonami, ahama inumonami, ahama parabitonami, aka si pelebegu do makarik koton saluhutna si songoni. Diboto amamunana di Banua Gijangi do naung rikot akai di hamu. Sai jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati gorana, dungi tambahononna do sude aka ondeng tu hamuna. Atong unang mahol sohon hamu ari marsogot, ai sarihonon ni ari marsogot do narikot disi. Sai do molo masih porsan hasusaana be aka ari. Ima sahatna, martua doaka na tumanghion hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Kor inahana.
Tahadet tidakon maha porseao tai, songo nahina tidakon nidongata saha porseaon disandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di bata Jawa, ido ama pargogo naso terusan, natumu kalangit doratano. Au porsea Yesus Kristus, anak di bata Jawa nasasadai, ima natinu masih. Nagabe-gabean siantondi perbadia, andorang suhabubua. Ido tuhata natumo nabenit di pangamun siat. Nama teta pada dari bana di alpinasia. Natua tu bonatu dumitano. Namun mulu kata luhon. Anak bersuruh kabudu siamun di data Jawa. Amanai pargogo na suatu dosani. Disi nabibana palimagun subutano. Manghumi halak nama mulu dohot nama. Au porsea ditun di pagadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopani alak kristan akan adalia, doa kasih sani dosan, doa tiatai namang mulak maulu dusukit kain. Kor paduan suara NHKBP Dago.
Shalom. Selamat hari Minggu, Amang dan Inang dan adik Naposo. Saya akan membacakan warta jemaat untuk minggu ini dengan nama minggu ke-14 Dung Trinitatis dengan topik Debata Paimbaru Ngolu ni Bangsona. Nomor 6, berita anak lahir. Pada hari Selasa 9 September 2025 di Rumah Sakit Kebon Jati, Bandung, telah lahir seorang anak perempuan, anak kedua dari keluarga Elmar Paung, Inang Dr. Gigi L. Boru Manulang, alamat Perum Garden City 2, Jalan Pohon Cemara 4, nomor 28, Bojong Soang, Bandung. Jemaat Sektor Mabal Sentim, ibu dan anak dalam keadaan sehat, kita doakan semoga anak yang lahir bertumbuh dengan sehat dalam perlindungan Tuhan. Nomor 7, diterima menjadi jemaat penuh HKBP Bandung Reformanda. Mulai hari ini Minggu 21 September 2025 telah diterima menjadi jemaat penuh di HKBP Bandung Reformanda Saudari Basatua Boru Sianipat, alamat Jalan Villa Bukit Mas Kavling 3 nomor 124 Bandung, setelah menjalani masa menjadi ruas atau jemaat parguru sejak Minggu 1 Juni 2025, masuk menjadi jemaat sektor Dago. Nomor 8, pada hari ini, Minggu 21 September 2025, telah diterima menjadi ruas jemaat parguru Saudara Liston Situmorang, saat ini berdomisili di kota Cirebon, datang dari HKBP Resort Solo, Distrik 18 Jabar Tenggie, akan masuk sektor perserahan. Apabila hadir, Bapak Liston Situmorang silakan berdiri. Selamat datang Amal, selamat bergabung, Tuhan Yesus memberkati. Nomor 9, pada hari Sabtu tanggal 27 September 2025 pukul 10, di gereja akan dilaksanakan rapat lanjutan evaluasi program dan anggaran tahun 2025. Dihimbau Dewan Maturia, Seksi Zending, Paduan Suara Glorius, Majelis Perbendaharaan Reformanda Production, Ibu Rumah Tangga dan Badan Pembangunan Gereja untuk hadir. Warta jemaat ini menjadi undangan resmi. Nomor 11 kita bisa baca, Amang dan Inang, ada jadwal untuk anak parguru Malua, dimulai dari retreat, tulisan, ujian lisan, tulisan, dan naik CD untuk menjadi perhatian bagi orang tua CD untuk mempersiapkan diri anak dan orang tua. Nomor 12, Pesta Gotilon, kita tahu akan kita langsungkan Pesta Gotilon tanggal 5 Oktober. Kita sama-sama mendukung Amang dan Inang, masih banyak target-target panitia, kita saling mendoakan dan saling support, semoga semuanya itu bisa tercukupi dari kita dan untuk kita. Nomor 13, berita Dewan Koinonia pada hari Sabtu tanggal 27 September 2025 pukul 7 selesai bertempat di Taman Lansia Jalan Cisangkui, Bandung, akan dilaksanakan kegiatan Jalan Pagi Seksi AMA. Seluruh anggota Seksi AMA diundang untuk mengikutinya. Nomor 14, kita lihat poin A, bahwa pada ibadah pukul 10, Paduan Suara Glorius, Paduan Suara Inahana, dan Paduan Suara NHKBP Sektor Dago melayani di ibadah pukul 10. Terima kasih. Semoga melalui pujian biarlah nama Tuhan semakin dimuliakan. Poin B, hari ini Minggu tanggal 21 September 2025 pukul 17 bertempat di Queen Legend Restoran Galeri Cimbeluit, Apartemen 1, Jalan Cimbeluit nomor 42, akan dilaksanakan kegiatan pembubaran panitia malam puji-pujian antar gereja se-Bandung dan sekitarnya part 3. Seluruh anggota Paduan Suara Glorius diundang untuk mengikutinya. Nomor 16, kita bisa perhatikan jadwal pertanyaan pada hari Jumat tanggal 26 bulan 9 sektor Pajajaran pukul 18.30 di rumah keluarga M. Pasaribu Sintua E. Borugultom, alamat Jalan Bagus Rangin nomor 550. Lalu pada Jumat tanggal 26 bulan 9 2025 sektor Efrata pada pukul 19
di rumah keluarga Nyonya Manurung Borusilaen, Jalan Akasia B9 nomor 9, Komplek Pasadena Caringin. Lalu pada hari Sabtu tanggal 27 bulan 9 2025, sektor Sari Jadi, pada pukul 18.30 di rumah keluarga calon Sintua R. Marbun Boru Tambunan di Jalan Sari Jadi Blok 5 nomor 128 Gang Sari Rasa 7. Pada Sabtu 27 September 2025, sektor Parserahan pukul 19 WIB melalui Zoom akan melaksanakan pertanyaan juga. Jadi dihimbau Amang Inang memperhatikan jadwal-jadwal dan jamnya. Nomor 18 kita bisa lihat statistik kehadiran jemaat untuk minggu ini. Kita lihat persentase kehadiran sudah mencapai 50%. Semakin kita tingkatkan Amang dan Inang ya. Nomor 22, ucapan selamat ulang tahun. Apabila Amang Inang berulang tahun dalam minggu ini dari tanggal 15 sampai 21 September, saya minta untuk berdiri. Ya. Parhalau dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 15 sampai 21 September 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dari Mazmur 16 ayat 11. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan. Di hadapanmu ada sukacita berlimpah-limpah. Di tangan kananmu ada nikmat senantiasa. Selamat ulang tahun, Inang. Tuhan Yesus memberkati. Untuk berita keuangan dalam minggu ini, keuangan kita untuk Huria sebesar Rp10.847.750, sentralisasi Rp7.335.350, untuk pembangunan Rp830.900 dengan jumlah Rp19.014.000. Demikian Amang Inang warta jemaat yang saya sampaikan. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Kor paduan suara Glorious.
Hatang Yang Mahita. Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti, cala mangarajai. Roha nang pikiran muna beganuk marsada-sada. Mangasahon Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang anggi pinariwot na hinaulungan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Hata ni debata na mamakuling hita di bagasan tikyon. Imana dienet sian Amos Bidusia ayat 10 daro di 1 ayat 15. Marti topik debata pai baruhon ngulu ni bangsona. Tuhan memulihkan umatnya. Sokonoma di dok hata ni debata di hita. Di hari nasa sadai pajong-jongokku mamuse udung-udung ni si Daud na malohai. Jala pauliokku parik akan abungbungi. Jala pajong-jongokku muse akan amalohai. Jala pauliokku dei. Suang songon diaka ari mula-mula. Asana sida manean pasi-pasi ni Edom. Dohot saluhut bangso parbegu. Akan atargoar tugoarhu ninna Jahoba. Na pasauton songoni. Idama narodo sogot aka ari nina Jahoba. Nasi jaloan ma paninggala dohot panggotil. Pardege dohot panabur. Jadi manetekon anggur aka dolok. Jalabicat aka dolok-dolok sudena. Dungi togi honokku ma mulak akan atarbuang sian bangsa Israel. Jala paulion nasida muse huta akan atarulang. Laos singana nasida ma, jala pukau nasida ma aka porlak anggur. Laos inomon na ma anggurna, jala pakyo nasida ma aka porlak. Laos panganonna dohot parbuena. Jala lopokonokku mana sida tutano nasida. Jala dangbe pabaliokku nasida sian tano nasida. Nahulehoni tu nasida ninna Jahoba debatam. Ima sahat ni hata ni debata dihita. Akamang do tinang do naposubulung nang sudena hita na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Molo ditaringoti taringotu panurirang Amos. Ahamanadong di bagasan roha do pikirata kamang do tinang. Pasti kita mudah mendebaknya. Kita akan mengatakan penegakan keadilan. Melawan kesewenang-wenangan. Dohot aka tindakan-tindakan na asing dope. Na patuduhon bahwa na pinangido di debata bukan hanya baik hubungan secara vertikal antara jormai dohot debata. Tetapi juga adalah menyangkut hubungan kita terhadap sesama kita. Bohado asa mengulu di bagasan holong ni roha. Dia maharona masa kemando tinang songonang taboto molo tawa payutihut. Holan sebagian kecil nahu coba kami inventarisir di bidu 2 ayat 6 di dok. Menjual orang benar karena uang. Dan orang miskin karena sepasang kasut. Songonima lea do rendah ni colmai. Dungi molo tabereng museng sian bidu 2 Amos 2 ayat 7 di dok. Menginjak-injak kepala orang yang lemah ke dalam debu dan membelokkan jalan orang sengsara. Dungi Jepang tamamuseng di bidu 5 ayat 7 mengubah keadilan menjadi ipuh. Ipuh itu adalah semacam tanaman yang getahnya sangat beracun dan mematikan. Kemudian yang mengempaskan kebenaran ke tanah. Holan sebagian kecil do pei akamang do tinang do napo sebulung saluhutna.
Bagaimana wujud nyata sikap protes ni debata, tua kahalak para pemimpin, do tua kahalak nagogo na berkuasa, namora yang bertindak dengan sesuka hatinya, bertindak sewenang-wenang, maradupun orang-orang yang kecil, orang-orang yang lemah, orang-orang yang tidak berdaya. Apa sa sitong namang do tinang molo nga di boto dang berdaya ikod do urupan, ikod do tolongan nate, ikod do boha asa gabe hehe, boha do asa gabe semangat, boha do nasida asa arti gabe boy bangkit, bukan malah sebaliknya diperlakukan dengan tidak manusiawi dan diperlakukan dengan tidak baik. Karena apa? Karena berpikir ala nagale deui, na lemah deui, maka dia tidak akan mampu melawan, tidak akan mampu berontak, tidak akan mampu mengatakan apa-apa terhadap sang penguasa, manang orang-orang yang memiliki kekuasaan, manang posisi dohot jabatan tertentu ditonga-tongani pada saat ini. Abang do tinang, au juga di masai ahado sikap tatehe. Boydo gabe hira muruk kita teh. Boydo gabe songonna merasa muncul rasa kegondokan di rohata karena ketidakadilan. Songona berboro namang do tinang ate. Sahalak wali kota na bertindak sewenang-wenang dengi terhadap seorang kepala sekolah. Dengi baik kok kamu jo di dok rohana ayau do napunasa kuasa do jabatan dengi ba wala dibain songoni wala pitur tarberita dungi gabe viral madangi dung viral sudah menyerang gabe buat teh ma ampun dangi ada hong dang nangi pecat ada musim madokon dang alani odo na musim tokan baik kok kamu jo malunai dangi. Nah di dok rohana kekuasaan itu menjadi segala-galanya di tonga-tonga di nguluna dungi gabe boy bertindak namet-met deui nageleng deui tidak ada apa-apanya itu, apalagi madierang noai ngakamang do tinang. Jangan mudah untuk melakukan sesuatu yang buruk kepada orang lain, apalagi termasuk di bagasan alak namet-met yang mudah viral ate. Mereka mujon waeng anggota DPRD dia teh di saya daerah dangi dungi viral museng, dungi magido maaf ade. Paya kok kamu majo, bae ma. Tapi buati mata takoi mah hebeng ni negara naso lemar pugus museng tokan ave virali ampun museng dagi. Nah karena itu menunjukkan bahwa sesungguhnya Allah tidak menginginkan hanya hubungan do tibana nauli nadenggan, tetapi hubungan kepada semua akamang do tinang. Hubungan di antara sesama kita, di antara manusia satu dengan yang lainnya, dan juga hubungan terhadap antara kita dengan alam semesta di mana kita tinggal amang do tinang. Alania kamang do tinang molo tabereng bahwa Allah itu tidak pernah tutup mata terhadap ketidakadilan dan terhadap kesewenang-wenangan. Mereka mu johana masa di Nepal lo teh. Jadi lomo-lomo na. Tong masongoni ahita do markuasa noaing. Eise na mga lohita. Toy tapa sudah nadangi, ba holan Gen Z na turun dangi, viral sudah betah nina dangi, anggo dang toho pemimpin songonon, dang tikos dongi gabe, lengser, selesai, habis. Ini menjadi sebuah peringatan bagi kita dalam kehidupan kita. Supaya apa mang dot inang? Supaya mengingatkan kita juga dalam kehidupan kita. Supaya kita tidak bertindak sewenang-wenang, sesuka hati. Termasuk tuakan nagale akamang dot inang ate. Ali sebaliknya, bagaimana kita boleh memotivasi mereka, menopang mereka, dan menguatkan mereka. Molotung pedong akapangurupi di bagas tamang dot inang. Bohado nasi dasa nyaman ate. Ngata boto gale jala kehadirat adalah boleh menjadi berkat dan mendatangkan sukacita maupun nasida, bukan malah bertindak dengan sewenang-wenang, dengan sesuka hati. Karena hal itu tidak diinginkan dan tidak dimaui oleh debata.
Nah di tengah-tengah situasi dohot kondisi na songoni mamang do tinang, bahwa Allah menyatakan kemarahannya terhadap sikap nasida, pambahenan nasida yang tidak benar di tengah-tengah ni. Ana masa, songona matesan. Ya. Menunjukkan sikap dohot pangalaho na sosito ngamang do tinang. Yang pertama disebutkan di pasal 2 ayat 5, Allah akan melepaskan api. Dungi di pasal 2 ayat 13, Allah akan menggoncangkan tempat mereka berpijak dan tidak ada yang bisa bertahan. Dungi sada di pernidaan napi nasaan di debata tu si Amos. Di bereng ibana ma belalang yang menghabisi semuanya sehingga tidak bisa panen lagi. Kemudian karena Allah marah melihat kondisi seperti itu, penglihatan Amos, Allah akan mendatangkan api, menghabisi semuanya. Dungi kemudian Allah akan mendatangkan tali sifat. Tali sifat di garis pengukur amang do tinang, iko lurus do. Isi na bengkok, pitor, takin na kan, dang tikos, dang luruson. So dungi cuba-cuba nang songono na de, balu lurus songonot do de. Sedang coba lurus ale tu kanan dengi, iyo harus lurus dinna. Dungi adong bakul dengan buah-buahan yang biasanya mereka panen dengan penuh sukacita, maka itu tidak ada lagi. Kemudian Tuhan dekat mesbah yang seharusnya menjadi sentral tempat pamucion ni bangsoi marado pondebata, tetapi kemudian Allah mengatakan Allah akan menghancurkan bait Allah dan orang yang di dalamnya akan mati dan orang-orang yang di dekatnya juga akan menghadapi hal yang sama. Ini adalah respon Allah terhadap perilaku, terhadap tindakan, terhadap pangalaho ni bangsoi maradopon akan amet-met maradopon orang-orang yang kecil, orang-orang yang tidak diperhitungkan. Ahana boi sianita ida kamang do tinang ternyata menunjukkan bahwa Allah itu tidak pernah kompromi dengan dosa di bagasan kehidupan do nguluta. Allah tidak menyenangi perilaku dosa, perbuatan dosa di bagasan kehidupan dot nguluta, maka kemudian baiklah kita boleh mengevaluasi kehidupan nguluta, pambahinata, sikapta, dohot pangalahota nang maradopon sesama kita amang dot inang. Isena dipakai debatah di siak amang dot inang. Ketika para pemimpin bungkam, ketika para tokoh-tokoh agama, pemimpin agama juga bungkam mamang do tinang, nah dipakai adalah seorang Amos. Nah di bagasan biddu sada ayat sada di dok songonon onma akahata nisi Amos sada halak sian akka parmahan sian tekoa. Isu teh dipakai teh salak parmahan, ya kan? Seorang Amos, salak parmahan, ketika yang lainnya diam 1000 bahasa melihat ketidakadilan, tetapi Allah memakai Amos yang adalah seorang parmahan untuk menyuarakan, menyampaikan suara dari Allah. Supaya apa? Supaya dengan demikian bangsa itu boleh bertobat, bangsa itu boleh mengingat nguluna pambahenana kehidupan nasida dungi gabe bui marhamu baun. Karena apa? Karena peringatan yang disampaikan oleh Tuhan marhite Amos songona taida di bagasan turpokona kamang do tinang. Menarik don amang do tinang, ketika salak parmahan yang berarti adalah salak gembala teh dipakai oleh Tuhan, ketika yang lain membisu diam dipakai oleh Tuhan. Dan bagaimana kita dalam kehidupan kita juga satu dengan lain bisa saling mengingatkan, saling melengkapi. Ketika ada yang kurang, baiklah boleh saling mengingatkan juga. Dan gabe marsi pasobuan dungi gabe tutup mata, apalagi ma dungari boto takas dia kapangalaho dohot pambahenan yang tidak benar nasotikosi dia dupan di debata. Amang do tinang mau lihat ma di bagasan minggu sedarion di seksi kesehatan na ngatong mulai ada mabahin aka kegiatan kesehatan batang yang ta do pangidot ta mulubui sudahnya ambil bagian nate aka ruas ni huria
profesi haipa kesehatan dengi asa parsidohot ambil bagian dungi bui mabenota songona julinin na tiap minggu gabi adong paling tidak periksa dot akan asing dengi. Nah, kalau bereng database ta aka ruas ni uria dokter ba cukup lumayan do di huria tahun nade. Asa gabi pasu-pasu. Parjulu masih bagasan dungi ma baru tuduru tuluar dengan apa? Dengan semuanya ambil bagian kontribusi songona pinatuduhon ni si Amos Nakin yang adalah salak parmahan. Poliate ma ulido akakur na markur di bagasan tikio nate. Ima ditulukor nama cei lasro hadangi. Ido. Pos marohamu ay martobat dotong do inahan na pinakin nate. Kamu martobat do nakinak ka ido. Ay ternyata di sido betio ni suara yede. Ido. Daktale teluni topakinakin. Ido. Patuduhon semangat dolas ni roha, bahkan sampai dengan inahannya juga masih dipakai oleh Tuhan juga. Marjamita marite paredeonate rotakan asing. Celangata mulai kemang dotinang. Mauliate ma natuari nga mulai hita perdana, PA perdana para remaja tamang dotinang. Dongi nasugut nga maride nasida, aliu pikiri ma baru te asa songon uli ni kurna dong museng. Pikiri ma, sema museng na ulu museng mangalian pikiran na do gugu na mangacari museng koratin raku. Aleng ngasong na mangangguk niyan na mengajar kur hubereng, molosyanon hubereng. Baita dari persetujuan, batong masongoni nakin melengkapi ya teh. Wah, sonot doang, mana sonot do. Nah, akar ruas ni huriata, nang dot akan asing. Betapa indahnya kalau kita seperti menghidupi napi natuduhon ni si Amos di tengah-tengah kehidupan dot ngeluna, kemudian dia berpikir apa yang bisa dia lakukan. Apa yang bisa dia kerjakan demi menyelamatkan umat tersebut supaya tidak terus hidup di bagasan pangalaho dohot pambainan sida naburuk jalan narwaya kamang nutinang. Pola diibaratkan seperti kondisi yang sudah sangat memprihatinkan. Ibarat songon galas memang dotinang. Molo maputaron badabu putar baru tehe. Out juga ini lihat tugas tu hita. Bay mamang inang na po subulong, papu mo jo museng, dungi padinggan. Wah, ulo do hita. Bolo nga putar songoni marserak bado. Dungi ahama do nota. Ulaw nao to na memang paditay na humana de. Peluja-luja diri na may. O lama mereng tu sope on pas do tu son ot petas son. Ay ngamaul be, ngaborat be. Tetapi ternyata tidak hanya hukuman, tetapi Allah juga menjanjikan pemulihan di tengah-tengah situasi dot kondisi nasida. Allah akan memulihkan kembali pondok atau undung-undung Daud yang telah roboh. Hanya Allah yang mampu melakukannya. Artinya umat yang dibuang akan kembali ke tanah mereka dan akan membangun kembali tempat-tempat mereka yang sudah rusak. Wado hita di bagasan kehidupan dot ngeluta kamang dotinang. Sehebat dan seluar biasa apapun pangalahota dosata manglutinang, Tuhan masih merindukan kita kembali kepada Dia. Berekamujo sengonima sega ni pangalaho, songonima sega ni pampahenan, do sikap ni bangsoi alai di pangido de batadope. Asa mulak museng, asa kembali museng dengan apa? Dengan janji Allah. Dan Allah yang menjanjikan itu sehingga kemudian umat itu memiliki pengharapan yang teguh ala buah Allah debata yang memulihkan mereka. Karena yang pasti mereka tidak akan mampu memulihkan keadaan itu hanya dengan campur tangan ni debatado natuk gabe memulihkan situasi dohot kondisi nasida. Sesuatu yang mustahil menurut kita kemangnutinang. Tetapi mungkin bagi Allah songon galas nakin ate. Sugari marputar berkeping-keping usaha yang sia-sia, usaha yang percuma. Tetapi kemudian oleh Allah bisa diubahkan. Ibarat seperti juga rumah tua mangdot inang. Abu tabayakon atapnya yang sudah bocor. Songon jauh benar sedendengi, dindingnya sudah berlubang. Kayu-kayunya sudah lapuk dot akan asing. Sugari di dok halak pe. Barita sila uruk pature maneh, oma pature honi saeb nina dang diawi. Ala buah ala dang bidakku, itu dah. Jadi tentu membutuhkan orang atau ahlinya dalam memulihkan
Siapa ahlinya dalam memulihkan itu? Adalah Tuhan sendiri. Setelah diperbarui oleh tukang ahlinya, berubah menjadi bangunan yang sangat baik, yang sangat indah dan sangat nyaman. Songonima di pasahat de bata tutong-hatongan bangsoi bahwa Allah akan memulihkan umatnya dari sikap yang berperilaku sewenang-wenang sesuka hati, maka kemudian ada hubungan yang baik di bagasanna. Dipadenggan de bata, dipauli de bata. Hubungan itu tidak hanya dengan Allah, tetapi juga hubungan dengan sesama. Udang pola Allah hubain kobarna disi tornina rohamuna odora gabaran ni bagas ni padita fungsional namin rohamuna de. Ay mulai bajurusan panitia manonia de. Manang songoni penon barang gabe ulam muli baga may uli may denggana de. Asalas rohania ka padita fungsional tade. Ima aboy dirang-rangian naneng panitia de. Baro hira-hira songonon, baro hira-hira songonon, pamuliate mak molonunga adong bayang-bayangan nade. Pikiran taringot si, lihatlah Allah mengubah sesuatu yang buruk dan jelek menjadi baik. Allah mengubah situasi kondisi yang memprihatinkan menjadi kondisi yang nyaman. Allah mengubah menjadi sesuatu lebih baik, lebih dumengkan di tengah-tengah kehidupan dohot ngolutah. Cala ido pajon dihita ke mangdo tinang. Bahwa kita sadar dengan situasi, kondisi dan negara kita mangdo tinang, maka kemudian bahwa kondisi seperti ekonomi tidak baik-baik saja, maka kita dipanggil bukan untuk malah merusak, tetapi justru bagaimana kita menjadi ambil bagian, berkontribusi sekecil apapun itu ke mangdo tinang di tengah-tengah kehidupan dohot ngulutta jala ido na di pasahat tong di bagasan trupukon. Allah memberikan pengharapan di dalam Kristus. Kita ibarat gelas yang sudah pecah tadi, naso mungkin be di pauli, naso mungkin be di padenggan, ali sebaliknya Allah memberikan pengharapan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Allah yang menjadi inisiator, Allah yang mengambil inisiatif di bagasanna bohado manusia itu bisa terselamatkan, bisa bebas dari kekuatan dan kekuasaan dosa. Kita yang tidak layak akhirnya menjadi dilayakkan, bahkan boy gabe menikmati ragam hal di bagasan kehidupan dohot nguluta marite na padua ko namang do tindok nakin Allah akan memulihkan kembali kehidupan mereka. Tidak hanya kehidupan perekonomian mereka, tidak hanya kehidupan spiritual mereka, tetapi juga kehidupan perekonomian mereka seperti sedia kala, seperti dulunya. Tentu ini menjadi sebuah janji yang sangat menyenangkan. Dang songon janji ni ahade. Anggota nak ini manang pemimpin nakin dangi, ido. Molo janji tungina babaga na dangi, tungina madinggan na. Beres may dibaga sekian liling kosongonon naman non, ikosongonon dot akan asing. Alai faktana tidak seperti itu. Tetapi Allah memberikan sesuatu yang berbeda, yang tidak bisa ditawarkan oleh dunia ini. Iman kita berjolos secara spiritual memulihkan iman dan hubungan nasida dohot debata. Dungi memulihkan hubungan sesama mereka, dungi memulihkan hubungan antara kita dengan dunia ini, marhite tanah alam yang kita tempati amang do tinang, marhite dia mai didok menanam kebun anggur dan akan menikmati hasilnya yang menggambarkan bahwa mereka akan mengalami kemakmuran yang luar biasa. Ido di Jajihon di ayat 14. Mereka akan kembali membangun kota-kota yang licin, menanami kebun-kebun anggur dan minum anggurnya. Dalam kondisi yang berbeda 180 derajat. Sian najulu tu situasi na di Jajihon debata tu nasida. Lain apalagi sedang tongon persiapan hitam ang do tinang di menyambut pesta Gotilo nate. Dohot unang lupa hut AKBP ke 164 tahun. Dangi buado hitam mengimani janji songona di pasahat sian hatan di batanan di bagasan kehidupan dohot nguluta. Benar, situasi kondisi sekarang terlalu bicara ekonomi sedang tidak baik-baik saja. Alegabe di joma hita asa parsidohot di bagasanna. Songoni nang parsidohot
laho manarihon narikot di tonga-tonga ni huria. Alanido nuaing di julo namang dotina nunga adong ahado warna. Jadi panitia ngatong adong malian buah-buah ade warning ido. Aling abinoto mula kama biasana tupote do hanade. Isi menon nama buatan norana kan. Babu lebui bau majun kan. Nang dot akan asing dagi ido molo ina biasana kasayur do ido. Jadi sanga hudok nakin buah hira-hira niku di ibadah siang maniku kan. Dung ibadah siang mana jadi no adong do memang ibadah sore nam seng bayi musing do ni untuk kan bayi mah buah hira-hira. Nah dia panitia teh. Ibadah siang mana ibadah sore teh. Ibadah sore do. Mau ibadah sore berarti namar jamita no pada sormin. Berarti pada sormin mana dawat Indonesia deh. Do ruas na dong di sidangi. Dos marwata. Dos made asa tong las rohani pada tadangi. Nah dongan namar hubas ade. Ima pasu-pasu ni dongan na makubasi di sore ade. Kita bisa melihat bagaimana dalam kehidupan manariho nariko di bagasan kehidupan ngeluta baik kita akhirnya boleh bersuka cita karena apa? Karena Allah yang bekerja memulihkan situasi dan kondisi kita amang dot inang termasuk di tonga-tonga ni apa yang diperlukan di tonga-tonga ni huriata akamang dot inang. Buhado hita boy saling mendukung saling menopang amang dot inang. Urok nakin songon si Amos moliate ma ngadong ruas ni huriata. Salah satu hudok yang kita rencanakan juga setiap pasangan menikah maka kemudian akan diberikan juga tentang dari sudut kesehatan. Jalan arade sonari sedang mengelului ise mahira-hira ruas ni huriata na ahli manajemen keuangan memperlengkapi nasi damang dotinang. Mauladong na taboto amang dotinang bapak botok kamu tuh hamete. Nah, jadi asa marti gabe boy diperlengkapi tong aka keluarga muda apalagi ma diragam niaka godaan hedodis nuaing ate. Ora dibereng isa naing tu horon apalagi nuaing marite handphone ate. Ora ni bereng adong iklan bah songone baga do te. Mata tuhor akhirnya berbeda yang materi ente dengi ngai boto ho kondisi songonon apalagi mga bulat tua dan tokan dipaksa kodo be persoalan mamseng. Nah jadi bagaimana kita dan memperlengkapi dari sisi yang lainnya. Asing nih kami dot paditata memperlengkapi dari sudut firman Tuhan, dari sudut teologis nak kamang dotinang. Tetapi juga memperlengkapi mereka dengan manajemen yang baik, dengan kesehatan juga terhadap setiap pasangan di tonga-tonga ni kehidupan dohot ngulu ni akan anaing berkeluarga. Jalanunga adong narade di si basongoni manyan akamang dotinang di namangihut di tonga-tonga ni akapelainata. Nah karena itu bagaimana dengan kita? Apakah kita masih meragukan pemulihan Allah yang sempurna itu? Pemulihan Allah dalam kehidupan kita seharusnya mempengaruhi dan memiliki dampak yang benar, yaitu dengan kacamata yang benar dalam melihat sesama kita sehingga tidak seperti yang tadi melalui sikap pangalahonakin yang kuat bertindak sewenang-wenang sesuka hati terhadap yang lemah, tetapi mempengaruhi seluruh aspek di bagasan kehidupan ngeluta dot mempengaruhi hubungata nang maradopon alam yang juga sedang diperjuangkan sehingga dangadong niat do dangadong maksud laho mabain gabe dang dinggan manang naroa tuaka dongata. Moliate mamang dotinang di bulan Agustus malobereng pencapaian dihita boy sampai mencapai itu target sentralisasi mencapai 75%. Martopak maju hita. Nang pe adong dope 25% naik deh. Naik kursi perjuakonota. Ala memang itu diskusi nami naro majalo ko taring waktu pembinaan di kami latihan kepemimpinan dungi makatai kami dohot personaliata. Baru itu aladong dosong nataboto bang dotinang di jolutan waing yang magang dengi sadi hari do niku ai madadang adong dope. Dinna pai diskusi ai bahasa harua. Ala memang songoni dope kondisi ni sentralisasi tenna. Sugari nakok maka kemudian akan semakin banyak lagi yang akan kita terima. Dungi tautus mamuseng ninna. Bai do te. Bah eko parsidok do kami akamang naraku sia tonga-tonga ni huriata laho mendukung laho menopang asa marti gabe lam gudang na dipakai di bata sebagai alatnya laho marabarita nauli. Amin. Ido. Sutong gabi adong ahado warna
na asing di bagasan na secara pikiran alih saling menopang dan mendukung. Nah tentu perjalanan hidup kita ini pasti akan mengalami berbagai suka dan duka. Berbagai krisis, masalah ekonomi, masalah keluarga, dot akan asing, di tengah-tengah kehidupan, dot ngeluta, ingat mamang dot inang, seberat dan sesulit apapun masalah yang kita alami dan kita hadapi amang dot inang, Tuhan bisa dan mampu memulihkan itu. Alani rade mahita, ukap marohata, dipauli debata, dipadingkan debata, diperbaiki, dipulihkan oleh Tuhan di tengah-tengah kehidupan ngeluta. Kita bisa berdamai dengan diri kita bersama berdamai dengan sesama kita, dan kemudian kita juga bisa berdamai dengan alam semesta. Nari pasa dewata tuhita di tengah-tengah ni kehidupan dohot ngeluta. Atong mari kita sama-sama di tengah-tengah ni pergerakan pemulihan nari pinangindo dewata di tengah-tengah ni kehidupan dohot ngeluta. Amin. Kita berdoa. Mau lihat ma di pasahat rohanami itu depanmu Tuhan. Mau di luaso kami macalo barita nauli di minggu di bagasan hari sadarion. Dina di paingot ho kami songon iana komu. Asa marhitei gabe olo kami dipulihkan. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dong mate umokop kami. Ala di paingot todo kami halak nang dipulihkan di bata gabe boy pulih nang hubungan rap dohok dengan nami jolma songoni nang pemulihan hubungan maradupon alam semesta. Ajari kami ali Tuhan asa marhitei gabe boy tutu marite pemulihan na hujalo kami di bagasan Kristus. Mangocar diri nami, roh nami Tuhan. Asa parsidot kami Tuhan. Turut bagian lah membuat pemulihan, termasuk nang pemulihan situasi kondisi ni bangsa nami. Na tongon sedang tidak baik-baik saja. Asi maruham. Sai urupi ma pemimpin nami. Parbisuki nasida Tuhan. Lah mengambil kebijakan yang benar. Nah bartu lomen roham. Nabui memajukan dan memakmurkan masyarakat ali Tuhan. Utang aku kami Tuhan ruas ni huriam. Nama ras roha marite ulang tahun usia di bagasan mingguan. Mau liate di ho Tuhan. Pasu ganup pribadi. Pasu nang ganup keluarga dan ulang tahun pernikahan di bagasan mingguan ali Tuhan. Kau mana mangula di bagasan. Mabawa nakalas ni roha. Diganup pribadi nang keluarga. Soandang huingot kami Tuhan ruas ni huriam na bergumulan ni parsahiton ni Tuhan. Natongon di bagasan pemulihan pe asi maruham. O mana mangula. Mangalon hai pason asa marhitei gawi boy pulih sehat. Boy kami marparsoran dohot ho di tonga-tonga ni huriamona ni Tuhan. Dia kaparsoran baik kategorial songoninang siganup mingguna. Tuhan, las rohanami molo di bagasan mingguon di tonga-tonga ni huriam. Naung hujakok kami gabe ruas ni huria nagok. Paso-paso di Tuhan ima inang basa tua bursia nipar. Paso-paso ibana di Tuhan tompak yomu gabe ulaulam. Nang hingot kami di las ni roha di keluarga Mang Elmar Paung inang elbur manulang naung di pasahat ho sahalak dak danak buru tu nasida asi maroham pasu-pasu manadanaki pasu-pasu dan natorasna Tuhan lawan habisu ni nasida lahu pagudak-gudakon dak danak napi nasahatmu tu nasida le Tuhan songoni nang hutangnya aku kami le Tuhan nang gabe ruas pargu di tongah-tongah ni huriam di amang liston setemu orang ale Tuhan pasu-pasu nang ibana gabe ruas na mangulu di tongah-tongah ni huriamon Tuhan. Pakyomu asa tong boy berkontribusi obarto silehononmu tu amanami Tuhan. Atong moliate madihole Tuhan nang sudia ka program ni huriam di bagasan sa minggon. Baik kategori alot akanasi ngupa saat kami matuho. Asa hotong namang paingotok kami dia KPHD dia kapartangyangan
asa ringkas kami Tuhan, roh mamuji ho Tuhan, dohot marparsauran di antara kami akar ruas ni huriami. Atau moliate madiho Tuhan, pinuji maguarmu, marti Yesus Kristus, martangi yang kami Tuho. Amin. Tapuji ma Tuhata, uhut ma tapasahat, peliata namuli tu debata. Ayat 2 Kaparpuan. Kanuptiki Tuhan Rabonahu, jalasai di pasu-pasuan, sai di togu amolo madabu, talumu sujala monangan. Sudah kita. Ai parguna sohatu dosa, debataku saleleng nai, mangale honda medoho tua kana bojo. Ayat 3 sudah ke bawah. Sungon amado tuyanakona, olong ni tuhata itua, damaca di pangurupiona, obartu pada nana tua. Sudah kita. Debato amatan dari kijang, idoha posaku satokto, dipangiring-iring tangana, dameson ang doro hakino. Alat musik.
Ayat 2 Los Jongcong Mahita. Tator son ayat 2. Kanuti Tuhan Raponau jalasai di pasu-pasuan sai di toku amolo madalu talumu sujala monangan ai pargogo naso hatu dosan debata ku salenai mengalih honda medoho Tuhan Tuhan na bojong rohani. Tatangnya ko mapilihat tatuadopan di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di bano gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na dinggan daot nasa libasa na maliutus. Upasat hami masian na lumitu hami pilihan nami tuho. Sai calo mai kabiwap na khusus di julom. Pasu-pasu mai jalaramo ti asa paraseng hami pilihanon. Pati bulho na racomu di tonga-tongani huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim. Asalam tanda hami godang nisilen non mutu hami. Asalam gir-gir ramandok moliati tuho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rasanya di lehon ni tundiro di pamataku osa dohot gogoki rodin saluhut artaku pasahat itu nasat satoku do. Ali amanami na di bano gijang. Saya pinarbadia magwarmu. Saya ro maharajanmu. Saya saut malo menroham di bano tongon songan di bano gijang. Lehon matu hami sadar nang uluan siap hari. Sesa dosa nami songan panesa nami di dosa dongan amar dosa tu hami. Una kami togion tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jalan ramoti Tuhan di batamaho. Di sondakot Tuhan di batama bohina tuho jal asim marohana midaho. Di dapakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaron ma damena tu todim.